Marga skemmtilega pælingar í smíðina þessari grind. Sjáum hvað Alexander gerir. Það var nú ekki fullur yngja núna, þannig að spurning hvort það sé eitthvað að slást við bílinn. Tekur hann að stiku. Og í gegnum hliðið. Þetta var nú ágætið stími einhver síður. Og Snorri Þór Árnason í fyrsta.